Jóhann Kristinn Gunnarsson. Jói, það stórleikur á morgun þegar að Þór KR Íslandsmeistararnir og bikarmeistarar Stjörnunnar mætast í undanúrslitum. Hvernig leist þér á það? Bara feiki vel. Það allir orðnir óðir og uppvægir að fara að spila leiki aftur, þannig að það frábært að hérna, það byrji bara á svona stærsta leiknum. Þetta náttúrulega búið að vera alveg rosaleg pása sem þið hafið fengið. Já, þetta búið að vera fulllangt. Þetta svona svolítið sérstakt og við náttúrulega erum ekkit, menn ekkit van í þessu svo sem, en þetta búið að vera svakaleg pása. Það allir orðnir hérna bara spenntir að byrja aftur. Þetta eru gott. Já, nýtt tíma vel nú. Hvernig koma menn undan þessu fríi, til dæmis eins og með Katrínu og fleiri sem hafa glýtt í meðsli? Hefur ekki verið tími nýttur vel? Jú, við höfum svona þokast vonandi bara nógu hratt í áttina því að hafa svona nokku meðsla laust lið aftur. Það orðið, já, ég veit ekki hvort við höfum ekkert náð því á þessu tímabili. Og þó að menn sé ekki að tala kannski að hafa alla alveg meðsla lausa, en samt við svona teljum okkur núna að hafa náðanóta pásuna þokkalega vel og þær eru allar sem hafa verið svona að stríða við leynda meðsli herrala með á morgun, Katrín og Sandra og Karen og hérna og Mattea. Þannig að þær eru allavega í hópa morgun. Jó, þessi lið mættist í undanúrslitum í fyrra og þá þurfti nú framlengingu til og það var alveg rosalegur leikur. Hérna, en hvernig metur þetta á morgun? Stjarnan er reynilega búin að stinga af í deildinni og virðast vera ill viðráðnar. Já, það eru búin að stinga af og stinga okkur af og hérna og hafa verið að spila frábært Íslandsmót. Mögulega hvernig okkur eru góður á morgun og það er einfaldlega bara vegna þess að við erum með nógu gott lið til þess að vinna þær og hérna, það er í sjálfu sér ekkit meira það að segja. Við erum bara liðið er þannig stemt núna að það kemur bara ekkert annað til greina en að vinna hann leik og fara í fyrst skiptið á Laugardalsvöll með Þór KR. Þannig að stelpurnar, það er náttúrulega, þær verður að hafa trúaverkefninu sem ég hef nú trúaði að hafi, þannig að þessi bikar sem að núna er í boði, þar að segja vinnist þessi leikur, að það bara kemur ekkert annað til greina þessi úr. Nei, þetta er bara keppni og eina þann keppni sem við tökum þátt í sumar og hérna, ef þú tapar leiknum á morgun þá ertu búin í keppninu, við viljum það ekki, við viljum fara alla leið, taka allt sem er í boði og er helmingun eftir Íslandsmótinu, það er þá tveir leikir mögulega eftir í þessu móti og við viljum fara bara alveg eins langt og mögulega komist í báðum þessu keppni. Jó, ég segi bara hafðu gæsina með þér og hérna þessa frægu geta ætla og skál og bara gangi ykkur vel. Þakka þér fyrir, sömuleiðis.